Вӑхӑт пултӑр, эрне вӗҫленсе пынӑ май иртнӗ кунсене пӗтӗмлетмелли вӑхӑт та ҫитрӗ. Каласа кӑтартмалли, пӗлтермелли пирӗн ку хутӗнче те чылай. Паллах, хамӑр тӗлпулӑва чир пирки калаҫнинчен пачах та пуҫлас килмест, анчах та ниҫта та кайса кӗреймӗн. Коронавирус текен амак тӗнчипех сарӑлчӗ. Инфекци ҫаклатнисен йышӗ ӳссех пырать. Эрнекун хамӑр ҫӗршывра ҫак чирпе пин ытла ҫын аптӑранине тупса палӑртнӑ. Чӑваш Енре паянхи кун пӗр ҫын чирленине ҫирӗплетнӗ. Анчах та пурин те асӑрхануллӑ та тимлӗ пулмалла, сывлӑха упрамалла. Ҫынсем ҫак муртан мӗнлерех сыхланаҫҫӗ-ха, мӗнле мелсемпе усӑ кураҫҫӗ? Коронавирус чирӗ пирки илтни, мӗнле сыхланатӑр-ха ҫак чиртен, мӗнле мелсемпе усӑ куратӑр пӗр-пӗрех? Коронавирус илтни конечно. Сыхланма мӗн ытларах ӗнтӗ транспорт ҫине ларма тӑрӑшмастӑп эп халӑхсемпе. Вун ҫурран каятӑп килелле. Газ тӳлеме килтӗм те. Алӑсене ҫумалла. Аптекӑна вообще кайман. Коронавирус чирӗнчен хӑрамастӑр-и? Хӑрамастпӑр. Эпир шахтӑра ӗҫленӗ те шахтерсем коронавирусран хӑрамаҫҫӗ. Алсене ҫӑватпӑр, лимон ӗҫтеретпӗр, сухан ҫиетпӗр. Ирхине ирех тӑрсассӑн ӗҫетпӗр вӗри шыв лимонпа, имбирьпе ӗҫетпӗр. Унтан лавккасене ҫӳреместпӗр, троллейбуссем ҫине ларма тӑрӑшмастпӑр, ҫуран ҫӳретпӗр. Ачасен каникулӑн, ачасемпе урамма анчах тухатпӑр, килте ларатпӑр. Халь маскӑсем ҫӗлерӗмӗр, маскӑсем тӑхӑнатпӑр, если вдруг лармалла пулсассӑн троллейбус ҫине. Эп мӗнле пӳртрен тухмасть-та. Паян тухнӑ-ҫке, хӑрамастӑр-и? Мунчана каяп. Эп врач, ачасемпе ӗҫлеп, ман и так больнойсем пуялнах, ман йӗри-тавра. Хӑнӑхнӑ уже чирлекен ҫынсем патне. Ҫавӑнпа паника ҫук, хӑрамастӑп. Тӗрӗсех, ҫапла пулмалла та. Ку чухне лӑпкӑлӑха упраса чун ыйтнипе мар, пуҫпа шухӑшласа пурӑнмалла паллах. Енчен те ҫынсем хӑйсен умӗнчи ҫывӑх ҫыннисен, тӑванӗсен, юлташӗсен, ӗҫтешӗсен умӗнчи яваплӑха туймасан епле медицина та ҫӑлса хӑвараймӗ. Ҫакна шута илсе Владимир Путин Раҫҫей ҫыннисене лӑпкӑ пулма чӗнсе каларӗ. Чир хӑрушлӑхӗ паллах пур, анчах унран сыхланасси хамӑртан та нумай килет, терӗ президент. Ҫак тапхӑрта килте пулни пӗлтерӗшлӗ. Владимир Путин президент пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен пуҫласа ҫӗршывра кану эрни пулать тесе пӗлтерчӗ. Паллах, пурте килте ларма пултараймаҫҫӗ. Халӑх, патшалӑх пурнӑҫне куллен кирлӗ тытӑмсем ытти чухнехи пекех ӗҫлӗҫ. Эпир те сире ҫӗнӗ хыпарсемпе паллаштарсах тӑрӑпӑр. Владимир Путин сӑмахӗ патнех таврӑнар-ха. Унӑн хушӑвӗнче нумайӑшӗ темшӗн кану эрни пирки каланине кӑна астуса юлнӑ. Чӑннипе вара патшалӑх ертӳҫи ҫак ҫӑмӑл мар саманара ҫынсене май пур таран пулӑшас тесе тумалли пысӑк тӗллевсем палӑртрӗ. Вӗсем налук тытӑмне те, пенси фондне те, банксен ӗҫ-хӗлне те, ыттине те пырса тивеҫҫӗ. Президент питӗ анлӑ сӗнӳсем турӗ. Ҫак сӗнӳсем хушшинче пирӗн Раҫҫей Федерацинче халӑха тӗрлӗ енлӗ пулӑшу. Кунта калас пулать ӗҫлемен ҫынсене те, тӗрлӗ енлӗ социаллӑ енчен хӑйсене япӑх туякан ҫынсене валли те, ӗҫлекен ҫынсене валли те, пӗчӗк енлӗ усламҫӑсене те, вот тӗрлӗ енлӗ халӑха пулӑшусем патшалӑх енчен парасси пирки тӗрлӗ каларӗ. Кунта калас пулать ӗнтӗ, вот кӗске вӑхӑтра тумалли япаласемсӗр пуҫне вот нумай вӑхӑта тӑсӑлакан япаласем пирки те президент каларӗ. Ку, паллах, калас пулать ҫак ӗҫ укҫинчен социаллӑ фондсене отчислени тӑвасси пирки. Енчен те Раҫҫей Федерацинчен укҫа-тенкӗ тӗрлӗ енлӗ офшор ҫӗршывӗсене каяс пулсан, ҫавсене пысӑк налуксемпе хывмалла терӗ. Унсӑр пуҫне тата тепӗр питӗ ман шутпа кирлӗ япала, эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, юлашки вӑхӑтра банксенчи вкладсем процентсем пӗчӗкленсе пыратчӗҫ. Президент хӑйӗн сӗнӗвӗнче каларӗ, ҫак вкладсем 13 процентран кая пулма терӗ. Чӑваш Республики правительстви, паллах, ҫак пӗтӗм сӗнӳсене пурнӑҫа кӗртсе пыма хатӗр. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев лару-тӑрӑва шута илсе сыхлӑха вӑйлатмалли пирки те каларӗ. Эпир Чӑваш Республикинче ситуацине контролировать тӑватпӑр пулсан та, пирӗн тӗрлӗ енлӗ патшалӑх учрежденийӗсем тимлӗн ӗҫлеҫҫӗ пулсан та, ҫывӑх вӑхӑтра эпӗ 60 урлӑ каҫлӑ ҫынсене килтен тухса ҫӳремесӗр тӑма ыйтасшӑн. Унсӑр пуҫне каласшӑн ӗнтӗ, ҫак ҫынсене пулӑшма эпир волонтерский центр туса хунӑ. Ҫавӑнта ӗҫлекен ҫынсем сире апат-ҫимӗҫ тата ытти кирлӗ таварсене киле ҫитерсе парӗҫ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ енлӗ культура, каҫхи клубсем тата спортпа оздоровительнӑй енӗпе ӗҫлекен организацисене ҫывӑх вӑхӑтра хӑйсен ӗҫне чарма ыйтасшӑн. Эпир пурте пӗрле пулсассӑн ҫак йывӑр вӑхӑта эпир тӗрӗс-тӗкел пурӑнса ирттерӗпӗр. Ҫапла, пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен пуҫласа ҫӗршывра кану эрни пуҫланать. Никамӑн та килтен сӑлтавсӑр тухмалла мар. Шупашкарти лавккасенче унччен те куллен кирлӗ таварсем ҫитмеҫҫӗ тесе сас-хура сарӑлнӑччӗ. Халӗ вара ҫынсен ытларах пайӗ ӗҫе кайма пӑрахсан вӗсенче халӑх тата та йышланӗ. Ҫакна шута илсе Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министрӗ Иван Моторин суту-илӳ ертӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Паянхи куна ҫӳлӗксем ҫинче кирлӗ тавар ҫителӗклӗ. Ҫапах та хӑшӗ-пӗри пушанса юлни куҫа тӑрӑнать. Уйрӑмах кӗрпе таврашӗ чакнӑ. Пуш уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен ҫынсем вӗсене те сахалтарах илме пуҫланӑ. Хура тулӑ кӗрпине, аш-какай консервисене яланах хапӑл тӑваҫҫӗ ҫынсем. Экономика аталанӑвӗ тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерствин ӗҫченӗсем кашни кунах хаксене тимлесе тӑраҫҫӗ. Тӗрӗслев вӗсем хӑпарнине палӑртнӑ. Сӑмахран, аш-какай консервин хакӗ пӗр процент, тип ҫу 2%, чей 3% таран ӳснӗ. Ҫакна курттӑмӑн сутакан хаксем хӑпарнипе ҫыхӑнтараҫҫӗ тӗрӗслекенсем. Магазинсенче пирӗн патӗнче ажиотаж пулман. Мӗнле пулнӑ полкӑсем ҫинче тавар, ҫавӑн пекех паянхи кун та. Ҫӑкӑр хакӗ пирӗн ӳсмен, мӗнле пулнӑ ҫавӑн пек. Кӗрпесем те ҫав хаках, макаронсем те ҫав хаках. Пӑшӑрханмалли халӑхсемшӗн ҫук. Ҫавӑнпа магазинсене хӑвӑртрах мӗн те пулса илсе юлас тесе тӗпӗртетсе илмелли япала ҫук. Мӗнле пулнӑ, ҫавӑн пекех малашне те пулать. Мӗншӗн тесен складсенче пӗтӗм япала пур. Иван Моторин сиксе тухнӑ ыйтусене вӑхӑтра татса пама лавккасемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Хаксене сӑлтавсӑр хӑпартса тупӑш тӑвас текенсене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттарӗҫ. Коронавируспа ҫыхӑннӑ ыйтусене уҫӑмлатмалли телефон номерӗ 26 14 14. Унсӑр пуҫне волонтерсен ятарлӑ центрне шӑнкӑравлама та пулать. Унӑн ӗҫӗпе Татьяна Раевская корреспондент паллаштарать. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин йышӑну пӳлӗмӗнче те ыркӑмӑллӑх ӗҫне хутшӑнакансем тӑрӑшаҫҫӗ. Кунсерен вӗсем ятарлӑ список тӑрӑх 60-тан каҫнӑ ҫынсене шӑнкӑравласа пулӑшу сӗнеҫҫӗ. Эпир ҫакӑнта ватӑ ҫынсене пулӑшу паратпӑр. Сӑмахран, эпир кашни кунах ӗнтӗ ватӑ ҫынсене шӑнкӑравлатпӑр, ыйтатпӑр вӗсенчен, мӗнле хӑйсене туяҫҫӗ, мӗн кирлӗ вӗсене, тен, продукты кайса илмелле вӗсем валли е лекарство. Кашни сехетре эпир ҫак даннӑйсене волонтерсене паратпӑр, вара вӗсем кайран ӗнтӗ ватӑ ҫынсем патне киле каяҫҫӗ е продукты илсе кайса параҫҫӗ, е лекарство. Ҫавӑн пекех пулӑшу центрӗнчи хастарсем лавккасенчи, аптекӑсенчи хаксене те тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Енчен те карантин вӑхӑтӗнче ӗҫ укҫипе ҫыхӑннӑ ыйтусем сиксе тухсан та кунти юристсем кашнинех пулӑшу пама хатӗр. Волонтерсен центрӗ уҫӑлчӗ. Ҫак центртан те виҫӗ ҫамрӑксен организацийӗ хутшӑнаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ волонтерӗсем, Ҫамрӑксен гварди тетпӗр ӗнтӗ тата Шупашкар хулинчи волонтерӗсем. Ҫак центр ӗнтӗ питӗ кирлӗ. Халӗ пирӗн пӗтӗм тӗнчере йывӑр вӑхӑтсем, Раҫҫейра та йывӑр вӑхӑтсем. Ҫак йывӑр вӑхӑтра пирӗн ветерансене пулӑшма, пӗччен пурӑнакан ҫынсене пулӑшма, пулӑшмалли ҫак центр ӗнтӗ пулмалла. Волонтерсем ҫеҫ мар, Чӑваш Енри хуласемпе районсенче пурӑнакансем те пулӑшу центрне ирхи 9 сехетрен пуҫласа 17 сехетчен 8 352 62 25 56 номерпе шӑнкӑравлама пултараҫҫӗ. Ыйтусене электрон адреспа та йышӑнаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. Коронавирус чирӗ алхаснипе 65 ҫултан аслӑрах ҫынсене килтен пушшех те тухса ҫӳремесен те аванрах теҫҫӗ. Вӗсен чирлес хӑрушлӑх ыттисенчен чылай пысӑкрах. Ҫапла апат-ҫимӗҫ е эмел туянмалла пулсан волонтерсем ҫитерсе пама хатӗр. Чӑваш Енре мур вӑхӑтӗнче ватӑ ҫынсене пулӑшакансене хатӗрлеҫҫӗ. Волонтерсене «Эпир пӗрле» проектӑн регионти штабӗнче хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсен тӗп тӗллевӗ – апат-ҫимӗҫпе тата эмелпе тивӗҫтересси. Хастарсене ватӑ ҫынсемпе мӗнле калаҫмаллине, мӗнле хутшӑнмаллине вӗрентеҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли кунта – хамӑра тата ытти ҫынсене сыхласси. Если антисептик, то делаем, если пшиками, то. 6-8 пшиков. Все микробы скапливаются у нас вот здесь. Важно очень жестко вот здесь пройтись не менее 3 раз. Соответственно, то же самое повторяем на другой руке. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл – улталакансен серепинчен хӳтӗленесси. Ҫак вӑхӑтра вӗсен хисепӗ ӳсме пултарать. Кашни волонтер ҫинче хӑйӗнпе паллаштаракан хут пулӗ. Унта пулӑшаканӑн хушамачӗ, ячӗ тата штабӑн телефон номерӗ пулӗ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансен пӗрле паспорт та пулӗ. Кунта пухӑннисем пурте чун туртнипе килнӗ. Эпӗ волонтеры медики организацинче пӗрремӗш ҫул мар хутшӑнатӑп. Эпӗ шутлатӑп, манӑн пулӑшу питӗ кирлӗ пулать ватӑ ҫынсене. Уншӑн эпӗ кунта килтӗм. Пулӑшу ыйтма Раҫҫейри халӑх фрончӗн хӗрӳ линийӗн номерӗпе шӑнкӑравламалла: 8 800 234 11. Ҫавӑн пекех «Эпир пӗрле» сайтра та пулӑшу ыйтма пулать. Ыйтусене пурне те регионти волонтер штабӗнче пӑхса тухса татса парӗҫ. Паянхи куна Чӑваш Енре 42 ҫын ватӑсене пулӑшма хатӗр. Вӗсенчен чылайӑшӗ Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансен ыйтӑвӗсене тивӗҫтерӗҫ. Пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 5-мӗшӗччен ҫӗршывра кану эрни терӗмӗр. Ҫак чару сыватмӑшсенче, транспорт тытӑмӗнче, аптекӑсенче, лавккасенче, банксенче тата влаҫ тытӑмӗнче, ҫавӑн пекех массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсене пырса тивмӗ. Хушма кану кунӗсене республикӑра пурӑнакансем мӗнлерех йышӑннине Юлия Адюкова корреспондент ыйтса пӗлчӗ. Ку пулӑма пире хапӑлпа йышӑнатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн дисциплина пулмасан, халӑх итлемесен ун пек япӑх пулма пултарать. Ҫитес эрнере мӗн тӑватпӑр? Пахчара кӑшӑлтатмалла, ӗҫлемелле, мӗншӗн тесессӗн юр ирӗлсе пӗтнӗ. Ҫӳремелле мар, причина ҫук-тӑк, сӑлтав ҫук-тӑк, нечего тухма каланӑ, лар, апат-ҫимӗҫ пур килте, выҫҫа вилместпӗр. Хлебзаводра ӗҫлетӗп, пӗр-пӗрех ӗҫлетпӗр, ҫӑкӑр тумалла, ҫынсене ҫитермелле. Антивирус калап эп, хура мунча, чӑвашла хура мунча хутмалла и чакӑ, кӑмпа пур, чакӑ, тӗтӗрмелле, ҫавӑнпа сывламалла. Правительство йышӑннӑ тӗкки ӗҫлемелле мар пуль. Вӑл вӗт ҫак коронавирус пирки килте лармалла. Раз вӗсем ҫавӑн пек калаҫҫӗ тӗкки ларасах пулать пуль килте. Хӑвӑр вара килте ларасшӑн-и-ха эсир? Эп пенсионер, килтех ларӑп. Ну, кирлӗ пулсассӑн тухан ӗнтӗ, мӗнле тухмастӑн хулана? Пурте пӗрле килте лараппӑр. Мӗнле калантӑр, ҫавӑн пек лараппӑр. Паян республикӑри шкулсенче вӗренекенсен ҫуркуннехи каникул-ха. Ака уйӑхӗн пӗрремӗш кунӗсенчех вара ачасен каллех алла кӗнеке тытмаллаччӗ. Ҫӗршыва кисретекен вирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта вӗренекенсен ашшӗ-амӑшне малтанласа суйлама ирӗк панӑччӗ. Пӗлӳ илме шкулах каймалла е килтен дистанциллӗ мелпе вӗренмелле. Эрнекун вара ку ыйтӑва Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерствинче уҫӑмлатса пачӗҫ. Раҫҫей Президенчӗ пӗлтернӗ кану эрнинче шкул ачисен те ҫурхи каникул тӑсӑлӗ. Вӗсем ашшӗ-амӑшӗпе килте пулӗҫ. Ака уйӑхӗн 6-мӗшӗнчен уроксем дистанци мелӗпе иртмелле. Енчен те килте компьютер, телефон пулмасан е интернет уҫлӑхне тухма май ҫук пулсан вӗрентекенсем ачасен пӗлӗвне урӑхларах мелпе те тӗрӗслеме пултарӗҫ. Сӑмахран, тест пичетлесе парӗҫ. Кунта ашшӗ е амӑшӗ шкула килсе пичетленӗ хутсене илсе кайма пултарӗ. Шкула кашни кун утмалла мар. Эрнере 2 хутчен ҫеҫ. Ҫӗнӗ темӑсем вӗренес пулсан та ҫавнашкалах. Ҫемьере пӗр компьютер кӑна пулсан, вӗренекеннисем иккӗн е ытларах пулсан урока кайран пӑхма пулӗ. Кун пирки вӗрентекене пӗлтермелле. Ача сачӗсем те кану эрнинче ӗҫлемеҫҫӗ. Ҫапах хӑш-пӗр ашшӗ-амӑшӗн ӗҫе ҫӳреме тӳр килетех. Ҫакна шута илсе вӗсен тӗпренчӗкӗсене ача садне илеҫҫӗ. Маларах хут ҫырса ҫеҫ пӗлтермелле. Кашни ашшӗ-амӑшӗн те ӑнланмалла. Паянхи кун ҫакӑн пек мерӑсене ахальтен йышӑнмаҫҫӗ. Ачасен сывлӑхне сыхласа хӑварас тесе йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ ашшӗ-амӑшне каласшӑн. Ҫак вӑхӑта килте ларса усӑллӑ ирттермелле. Магазинсене, тӗрлӗ парксене ҫӳремелле мар. Мӗншӗн тесен эпир пӗлместпӗр пирӗн ҫумра мӗнле ҫын ҫӳренине, вӗсен сывлӑхне мӗнле иккенне пӗлместпӗр. Ҫавӑнпа та ачасем ан чирлеччӗр тесе ытларах килте лармалла. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Андрей Шоклев. Хисеплӗ ашшӗ-амӑшӗ пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пуҫласа ака уйӑхӗн 12-мӗшӗччен кашни кун суту-илӳ ҫурчӗсенче йӗрке хуралҫисем тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. Вӗсем профилактика вӑхӑтӗнче ҫул ҫитмен ачасем лавккасем тӑрӑх ҫӳренипе ҫӳременнине тӗрӗслеҫҫӗ. Рейд ҫавӑн пекех шкулсенче те пулӗ. Вӗренекен шкула килсен вӗренӳ ҫурчӗсене ертӳҫӗсене штраф парса явап тыттарӗҫ. Ачасене лавккасенче е хула урамӗсенче тытсан ашшӗ-амӑшне те явап тыттарӗҫ. Ку хыпар республикӑра пурӑнакан нумай ашшӗ-амӑш патне ҫитрӗ ӗнтӗ. Унӑн чӑнлӑхне пӗлме эпир шалти ӗҫсен министерствинчен ыйтрӑмӑр. Ҫак кунсенче интернет уҫлӑхӗнче тата социаллӑ сетьсенче коронавируспа ҫыхӑннӑ тӗрлӗ тӗрӗс мар хыпар ҫӳрет. Вӗсенчен пӗри суту-илӳ центрӗсенче ятарлӑ патрульсем ҫӳрени ҫинчен. Вӗсем унта ачасене тата ҫамрӑксене тупса палӑртаҫҫӗ иккен. Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерстви ҫак хыпар чӑнлӑхпа килӗшсе тӑманнине шантарать. Суя хыпарсем салатакансен вара административлӑ мелпе явап тытма тивӗ. Пур кӑсӑклантаракан информацие те официаллӑ сайтсенче пӗлӗр. Ача-пӑчан аташса ҫӳреме вӑхӑт та пулмалла мар. Тӗнчере коронавирус алхаснӑ май чылайӑшӗ дистанци мелӗпе ӗҫлет терӗмӗр. Студентсем те интернет уҫлӑхӗпе усӑ курса пӗлӳ пухаҫҫӗ. Шкул ачисем вара килтенех тӗрлӗ ӗҫе хутшӑнма, аталанма пултараҫҫӗ. Ҫакна манӑн ӗҫтеш Маргарита Мельникова курса килчӗ. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче ахаль чухне ача-пӑча сасси янраса тӑнӑ пулсассӑн карантин тапхӑрӗнче вӗрентекенсем дистанци мелӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Шкул ачисен вара пӗр-пӗринпе куҫа-куҫӑн тӗл пулма май килмесен те вӗсем тӗрлӗ ӑмӑртусене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Ача-пӑча пултарулӑхӗн керменӗнче вӗренӳ йӗркине улшӑнусем кӗртнӗ. Вирусран сыхланас тӗллевпе керменӗн пӳлӗмсенче ачасемпе занятисем ирттерме пӑрахнӑ. Ҫавӑн пекех ҫынсем йышлӑ пуҫтарӑнакан мероприятисене те ирттерместпӗр. Вӗренӳ тытӑмне улшӑнусем кӗртнӗ пулин те конкурс йӗрки вара улшӑнмасть. Жюри пайташӗсем канашлаҫҫӗ, яланхи пекех чи маттуррисене палӑртаҫҫӗ. Хушма пӗлӳ паракан занятисене дистанциллӗ майпа ирттерме пуҫланӑ. Онлайн-занятисене Skype платформипе усӑ курса видеоконференц-связь формипе йӗркеленӗ. Ача-пӑча пултарулӑхӗн керменӗ ачасем валли заочно формӑпа тӗрлӗ конкурссемпе мероприятисем те ирттерет. Тӗслӗхрен, паян «Семейный альбом» конкурсра хутшӑнакансен ӗҫӗсене хаклама вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫак кунсенчех «Юмах тӗнчи» видеоролик конкурсӑн заявка памалли этап вӗҫленет. Чи кӗҫӗннисене те пултарулӑхне аталантарма видеокурав пулӑшать. Вӗрентекен тӗрлӗ кӳлепе ӑсталама кирлӗ материал суйлама, унтан вара ӗҫе пурнӑҫлама пулӑшать. Акӑ паян та ҫемҫе пластилинпа усӑ курса темӗн тӗрлӗ тӗлӗнтермӗш турӗҫ пӗчӗк ӑстасем. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хушма пӗлӳ паракан ытти ҫуртсене те ҫитсе килчӗ. Ачасем вӑхӑта усӑсӑр ан ирттерччӗр тесе нумайӑшӗ чӑнах та дистанци мелӗпе ӗҫлет. Каникул кунӗсене тухӑҫлӑ ирттерме хӑнӑхнӑ ачасем коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта та алӑ усса лармаҫҫӗ. Кружоксемпе секцисем иртекен хушма пӗлӳ ҫурчӗсене вӑхӑтлӑха кайма чарнӑ пулин те ачасен кӑмӑлӗ хаваслӑ-ха. Акӑ ку ҫӑмӑла ача-пӑча медиа-центрӗнчи ҫамрӑк журналистсем те хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Кунсеренех пирӗн ӗҫтеш, ҫак центра ертсе пыракан Мария Шоклева журналист ачасемпе тӳрӗ эфирта тӗл пулать. Здравствуйте, дорогие кучмалинцы. Да-да-да, те, кто присоединился к нам, уже меня видят, это значит, мы начинаем онлайн-занятия. Ачасем ҫыхӑнӑва тытса ҫыру, кӑмӑл-туйӑма палӑртакан паллӑсемпе хуравларӗҫ, кӑсӑклантаракан ыйтусем парса хӑйсен тавракурӑмне анлӑлатрӗҫ. Ҫамрӑк журналистсем онлайн мелӗпе вӗренсе чӗлхе пӗлӗвне килтех аталантарма пултараҫҫӗ пулсан, спортсменсен ҫак мелпе усӑ курма кӑшт йывӑртарах. Ҫапах кӑмӑл пулсан тренировка ирттермелли вырӑнне те, спорт хатӗрӗсене те тупма пулать, тет Злата Сергеева. Тӑрӑшуллӑ хӗр спорт гимнастикин тӗсне кӑмӑллать. Карантин вӑхӑтӗнче тренер хушнӑ хӑнӑхтарусене туса ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетет. Ҫак ӗҫре ӑна амӑшӗ пулӑшса пырать. Держи ножку, носочек. Вот, молодец. Раз, два. Злата та, ҫамрӑк журналистсем те карантин тапхӑрӗ вӗҫленессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Юратнӑ ӗҫпе хӑнӑхнӑ вырӑнта вӗрентекенсемпе куҫа-куҫӑн калаҫса заняти ирттерме кӑмӑллӑрах та меллӗрех-ҫке. Коронавируспа алхаснӑ май каланӑ сӑмахӗнче Владимир Путин ачаллӑ ҫемьесене хушма пулӑшу парасси пирки уйрӑммӑн палӑртса хӑварчӗ. Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫывӑх вӑхӑтра амӑш капиталӗ ҫумне укҫа хушса парас ӗҫе йӗркелесе яраҫҫӗ. Амӑшӗн капиталне тивӗҫнӗ ҫемьесене ака уйӑхӗнчен пуҫласа 3 уйӑх хушшинче ҫемьери 3 ҫулчченхи кашни ачашӑн 5 000 тенкӗ тӳлемелле. Ҫитес вӑхӑтра ҫак тӳлеве парас йӗркене хатӗрлесе ҫитереҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак укҫана илме кредит организацийӗн счет номерӗн сведенийӗсӗр пуҫне урӑх документсем кирлӗ пулмаҫҫӗ. Ҫемьесен хальлӗхе ку ыйтупа пенси фондне кайма кирлӗ мар. Нормативлӑ акт документне йышӑннӑ хыҫҫӑн унпа ҫыхӑннӑ информацие ачаллӑ ҫемьесем патне ҫитереҫҫӗ. Почта ӗҫченӗсем те пенсионерсене килтен тухмасӑрах пулӑшма хатӗр. Коммуналлӑ пулӑшушӑн укҫа тӳлемелле е хаҫат ҫырӑнмалла, посылка кайса илмелле е урӑх тавар туянмалла. Унсӑр пуҫне республикӑра пурӑнакан 100 000 ытла ҫын асӑннӑ тытӑм урлӑ пенси илсе тӑрать. Аслӑ ӑрури ҫынсем малашне килтен тухмасӑрах ҫак пулӑшусемпе усӑ курма пултарӗҫ. Вӗсем почта ӗҫченӗсене киле чӗнсе илме те пултараҫҫӗ. Тепӗр хут аса илтеретӗп, Чӑваш Енре хӗрӳ лини ӗҫлет. Пур ыйтӑва та 26, 14, 14 номерлӗ телефонпа уҫӑмлатма пулать. Унсӑр пуҫне интернет уҫлӑхӗнче ятарлӑ сайт пур «Стоп коронавирус пӑнчӑ РФ». Тӳлевсӗр телефон номерӗ 8 800 2112. Вӑрҫӑра пуҫ хунисене асра тытни, ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ паттӑрсене чыслани кашни ӑрӑвӑн таса тивӗҫӗ паллах. Хаяр ҫулсенче кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр выҫӑллӑ-тутӑллӑ тар тӑкнӑ ачасен шӑпи те канӑҫ памасть. Ҫӗнтерӳ кунӗччен Чӑваш Енре вӑрҫӑ ачисене хӳтӗлекен хушма пулӑшу паракан саккун йышӑнма палӑртаҫҫӗ. Вӑл вӑрҫӑ пуҫланнӑ саманта 14 ҫултан кӗҫӗнрех пулнисене пырса тивӗ. Хаваслӑ та телейлӗ ачалӑх кунӗсемпе киленсе пурӑнас вырӑнне вӗсем выҫлӑхпа нушалӑх курса ҫамрӑк хул-ҫурӑмне шеллемесӗр аслисемпе пӗр тан тылра тӑрӑшнӑ. Вӗсенчен пӗри Куславкка районӗнчи Тӗрлемес ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Маргарита Мельникова. Астӑвап только эпир постоянно ҫӳресе пучах пуҫтарма уя. Постоянно пуҫтаратӑм, пире паратчӗҫ сумка ҫам пек или мих пуҫтарса ҫӳретпӗр ҫавна. Шкула килетпӗр, пирӗн чернилсем шӑнса ларатчӗҫ. И вот сывласа алӑсемпе ҫав чернильницӑна ӑшӑтса эпир ҫырса. И шкулра тоже лараттӑмччӗ фуфайкӑсемпе питӗ-питӗ сивӗ пулса. Шкулран тухатпӑр, ҫиес килет. Маргарита Мельникова пек хура-шурне курнӑ ҫынсем чылай пирӗн хушӑра. Халӗ вӗсем 80 ҫултан та каҫнӑ ӗнтӗ. Ачалӑхри пек вӑр-вар ӗҫлеймеҫҫӗ, сывлӑхӗ те хавшанӑ. Ҫӗнӗ саккун проекчӗ шӑпах вӗсене пулӑшу кӳрес тӗллеве пурнӑҫлӗ. Вӑрҫӑ ачи статуса 1928 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен пуҫласа 1945 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 4-мӗшӗччен ҫуралнисем тивӗҫме пултараҫҫӗ. Республикӑра вӗсен шучӗ 70 пин ытла. Вӑрҫӑ ачисем тухтӑр патне, ҫавӑн пекех социаллӑ пулӑшу паракан учрежденисене черетсӗр ҫӳреме пултарӗҫ. Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшу паракан комплекслӑ центрта скайп ҫыхӑнӑвӗ ӗҫлет. Кунти ӗҫченсемпе психологсем аслӑ ӑрури ҫынсене тӗрлӗ енлӗн пулӑшу кӳреҫҫӗ, ыйтусене хуравлаҫҫӗ, канаш-сӗнӳ параҫҫӗ, чуна уҫса калаҫаҫҫӗ. Тухса ҫӳрейменнисем патне килне каяҫҫӗ. Килте ларакан Мирра Буркина социаллӑ ӗҫчен килессине кашни эрнерех чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Вӑл кинемее апат-ҫимӗҫпе, эмелсемпе тата ытти хатӗрсемпе тивӗҫтерет. Халӗ вара вӑл тӗнчере усал чир алхаснине кура вирусран сыхланмалли мелсене аса илтерчӗ. Аслӑ ӑрури ҫынсен сывлӑхне упрамаллине уйрӑммӑн палӑртрӗ. Пӗтӗмпех пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Кил-ҫурт таврашӗнче вӗсен пурнӑҫне кӑшт ҫӑмӑллатас тесе юратаҫҫӗ. Хам та вӗсене юрататӑп эпӗ. Мана хӑйсем пурӑнса хӑйсен опычӗпе темелле пӗтӗмпех вӗрентсе пыраҫ. Мира Николаевна та вӑрҫӑ ахрӑмне тӳснӗ ача. Ҫак хаяр вӑхӑтра 11 ҫулти хӗр шкул хыҫҫӑн госпитале васканӑ. Унта вӑл аманнӑ салтаксене сиплеме пулӑшнӑ, эмел курӑкӗсем пуҫтарнӑ. Республикӑра аслӑ ӑрури ҫынсене ҫакӑн евӗр социаллӑ пулӑшу панишӗн чунтан савӑннине пӗлтерет вӑл. Ҫӗнӗ саккун вӑя кӗрсен вӑрҫӑ ачисем килти социаллӑ пулӑшӑва та черетсӗр илме пултарӗҫ. Вӑрҫӑ ачисем ҫинчен калакан саккун проектне Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнче иртекен сессийӗнче сӳтсе явма палӑртаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисене Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне республика та хушма укҫапа хавхалантарӗ. Раҫҫей Президенчӗн Указӗпе килӗшӳллӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн вӑрҫӑ ветеранӗсене 75 пиншер тенкӗ тӳлеме йышӑннӑ. Республикӑра паян вӑрҫӑ инваличӗсен, вӑрҫа хутшӑннисен йышӗ 430 ытларах ҫын. Асӑннӑ тӳлеве вӗсене ака-ҫу уйӑхӗсенче парӗҫ. Ҫавӑн пекех республика бюджетӗнчен юбилей тӗлне 25 пиншер тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Ветерансемпе Ленинград блокадине хутшӑннисем, концлагерьсенче пулнисем ку укҫана ҫу уйӑхӗн 8-мӗшӗччен илӗҫ. Кун пирки республика правительствин черетлӗ ларӑвӗнче йышӑну турӗҫ. Тӑлӑхсемпе ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр юлнӑ ачисене пӑхса ҫитӗнтерекенсем те хушма укҫа илӗҫ. Пӗр е икӗ ачаллисем 3604 пин тенкӗ, виҫӗ е ытларах ачаллисем 5119 тенкӗ тивӗҫӗҫ. Ҫакӑ социаллӑ тӳлевсен индексикацине ирттернипе ҫыхӑннӑ. Аса илтеретпӗр, пирӗн республикӑра 3 ҫула яхӑн ҫак виҫесене ӳстермен пулнӑ. Ҫурхи призыв пулмасть тени пачах та тӗрӗс мар хыпар. Республикӑри каччӑсем салтака каяҫҫех. Пӗлтӗр кӗркунне пӗр пин те 56 ача хӗсмет атти тӑхӑннӑ пулсан кӑҫал ҫуркунне 300 ҫамрӑк ытларах ҫула тухмалла. Коронавирус хӗсмете каякансене чӑрмантармалла мар. Призывпа ҫыхӑннӑ хӑш-пӗр улшӑнусем вара пулаҫҫех. Вӗсем пирки Чӑваш Енри ҫар комиссарӗ каласа кӑтартрӗ. Кӑҫалхи ҫӗнӗлӗхсене тӗнчере сарӑлнӑ чире пула кӗртнӗ. Ҫурхи призыв яланхиллех ака уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен пуҫланать. Ытти чухнехи тӗрӗслевсӗр пуҫне каччӑсене коронавируспа ҫыхӑннӑ тест тутараҫҫӗ. Хӗсмете кайиччен пуринне те ӳт температурине виҫеҫҫӗ. Вырӑна ҫитсен те тин ҫеҫ салтак атти тӑхӑннисем 2 эрне карантинра пулаҫҫӗ. Александр Макрушин Чӑваш Енри ҫар комиссариачӗсен ҫак тӗллевсене туллин пурнӑҫлама майсем ҫителӗклине палӑртрӗ. Пӗрремӗшӗнчен, чӑваш каччисем ҫирӗп сывлӑхпа палӑрса тӑраҫҫӗ. Пӗлтӗр кӗркунне повестка илнӗ 5000 ытла ҫамрӑкран 300 ытларахӑшӗ ҫеҫ салтака кайма юрӑхсӑррине палӑртнӑ. Иккӗмӗшӗнчен, службӑран пӑрӑнса юлас текенсен шучӗ те ҫулран-ҫул сахалланса пырать. Иртнӗ призывра вӗсен хисепӗ республикӑра 10-на та ҫитмен. Ҫавӑн пекех аслӑ пӗлӳллӗ специалистсене ҫара ӑсатасси ӳсет. Пӗлтӗр, сӑмахран, ҫак кӑтарту 20 процент ытларах пулнӑ. Ахальтен мар ӗнтӗ ку енпе республика тӗп ҫар округӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑнать. Салтак атти тӑхӑнма хатӗрленекенсен пухӑнмалли вырӑнӗнче 50-ран ытла ҫын пулмалла мар. Халӗ ҫар комиссариатӗнче ҫак ыйтӑва татса парассипе тимлеҫҫӗ. Маскӑсенчен пуҫласа микробсене пӗтермелли хатӗрсем хатӗрлесси таранах. Кирлӗ мерӑсем йышӑниччен вӑхӑт пуррине палӑртаҫҫӗ яваплисем. Ака уйӑхӗнче хӗсмете каякансем пулмаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗнче Ҫӗнтерӳ кунӗ хыҫҫӑн ҫар тумӗ тӑхӑнӗҫ чӑваш каччисем. Ҫурхи призывра 1318 ҫамрӑк авалхи йӑлапа тӗрленӗ сӑмса тутри вӗл-вӗл вӗҫтерсе юрӑ юрлӗ. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. Ку эрне пире темпе те тӗлӗнтерчӗ. Эрне варринче юр та ҫуса кайрӗ, анчах та вӑл хӑвӑртах ирӗлсе пӗтрӗ. Эрне вӗҫӗнче 10 градус таран ӑшӑ пулчӗ ӗнтӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсем вара каллех уя тухрӗҫ. Таврана юр шуратиччен республикӑра нумай хуҫалӑхра ҫурхи ӗҫсене пуҫӑнма та ӗлкӗрнӗччӗ ӗнтӗ. Халӗ вара ку ӗҫсем вӑйлансах пыраҫҫӗ. Ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсемшӗн хӗрӳ тапхӑр пуҫланчӗ те. Хуҫалӑхсенче ӗҫ-пуҫа кӗрхи культурӑсем мӗнле хӗл каҫнине кура йӗркелеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑн кӑнтӑр районӗсенче кӗрхи нӳрӗклӗх саппасӗ пӗчӗк. Ҫав вӑхӑтрах Вӑрнар тата Ҫӗрпӳ районӗсенче вӑл 2 хут майлӑ ытларах. Кӗрхисен юрӑхсӑрлӑха тухнӑ лаптӑкӗ Чӑваш Енре 5 процентран та сахалтарах. Пӗлтӗр ҫак кӑтарту палӑрмаллах пысӑкчӗ. Хӑш-пӗр ҫӗрте ҫуррине ытла ҫӗнӗрен акма тивнӗччӗ. Акнисене апатлантарма пӗлтӗр ака уйӑхӗн 10-мӗшӗнче тухнӑ пулсан, кӑҫал ку ӗҫе пуш уйӑхӗнчех пуҫӑнчӗҫ. Патӑрьел, Вӑрнар, Куславкка, Красноармейски, Комсомольски, Пӑрачкав, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Елчӗк районӗсенче кӗрхи тыр-пулпа нумай ҫул ӳсекен курӑксене удобрени сапаҫҫӗ. Республикӑра ҫулсерен сахалтан та 15 000 тонна ытла удобрени сапмалла. Вӗсенчен 11 000 тонна ытларахӑшне – ҫуркунне. Хуҫалӑх пӳлмисенче кирлӗ чухлӗ минераллӑ им-ҫам пур. Ака ирттерме ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрлесси те тӗп ыйтусенчен пӗри. Канаш, Хӗрлӗ Чутай, Елчӗк районӗсенчи хуҫалӑхсем ҫакна 100 проценчӗпех хатӗрленӗ. Ҫав вӑхӑтрах Етӗрнесен кӑтартӑвӗ 10 процента та ҫитмест. Пӗтӗмпе вара ака ирттерме республикипе дизель топливине кирлин 60 процентне туяннӑ та. Вӑрлӑх ыйтӑвӗ хуҫалӑхсене канӑҫсӑрлантармасть. Ӑна планпа палӑртнинчен 2% ытларах хывса хӑварнӑ. Хальлӗхе тӗрӗслев витӗр тухнисенчен 90 ытла проценчӗ юрӑхлӑ тесе палӑртнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев «Ак Барс Холдинг» компани пӗрлешӗвӗн директорӗпе Иван Егоровпа та тӗл пулчӗ. Пысӑк пӗрлешӗве 80 предприятие яхӑн кӗрет. Вӗсен йышӗнче федераци шайӗнчисем те пур. Ҫулталӑкри тавар ҫаврӑнӑшӗ 107 миллиард тенкӗрен те иртет. Паллах, тытӑмра ял хуҫалӑх таварӗпе ӗҫлекен пӗрлешӳсем ытларах. Вӗсенчен чи пысӑкки – «Авангард» хуҫалӑх. Чӑваш Енре хатӗрлекен сысна какайӗнчен 60 процентне шӑпах ку хуҫалӑхра тирпейлеҫҫӗ. Хуҫалӑхра 700 майлӑ ҫын тӑрӑшать халӗ. Ҫӗнӗ вырӑнсем те тума палӑртаҫҫӗ кунта. 2019 ҫулта ҫӗршывра 700 пин тонна ытла сӗт тухӑҫлӑхӗ хушӑннӑ. 2025 ҫулта 34 миллион тонна сӗт туса илмелле. Ҫак тата ытти ыйтусене Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви регионсемпе видеоконференци мелӗпе ирттернӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. 2024-мӗш ҫул тӗлне республикӑра сӗт туса илессине 10% ӳстерме тӗллев лартнӑ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама ҫитес ҫулсенче мӑйракаллӑ шултра выльӑх шутне 6% таран ӳстерме палӑртнӑ. Тепӗр тӗллев – ӑратлӑ выльӑх туянасси. 2019 ҫулта 1380 пуҫ ӑратлӑ пӑру туяннӑ. Ку вӑл 2018 ҫулпа танлаштарсан 3 хут нумайрах. Ӑратлӑ выльӑх туянма патшалӑх та пулӑшать. Иртнӗ ҫулта ҫак пулӑшу 62 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Республикӑра ӑратлӑ выльӑха ӗрчетес программа та туллин ӗҫлесе пырать. Унпа килӗшӳллӗн тына, пӑру туянма ҫӑмӑллатнӑ майпа кивҫен укҫа илме пулать. Тӑкаксен 30 процентне патшалӑх саплаштарать. Сӗт суса илесси кашни ӗнен сӑвӑмӗнчен тӳрремӗнех килет. Лайӑх ӑратлисен тупӑшлӑхӗ те пысӑк. Сӑмахран, малта пыракан хуҫалӑхсенче пӗлтӗр кашни ӗнерен 9500 килограмм сӗт суса илнӗ. Ҫӗнӗ фермӑсем ҫӗклессине те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Иртнӗ икӗ ҫулта 3 пине яхӑн пуҫ валли 5 вите хута янӑ. Сумалли ӗне кӗтӳне ӑратлӑ выльӑхпа пуянлатма кӑҫал 145 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫак нухратпа патшалӑх ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе фермер хуҫалӑхӗсем усӑ курма пултараҫҫӗ. Ял хуҫалӑхне кӑна мар, экономикӑн пур тытӑмне те ҫӗнӗ варкӑш кӗртмелле. Ҫак тӗллевпе аталану хӑвӑртлӑхне ӳстерекен программа хатӗрлесе ҫитернӗ. Халӗ ӑна ҫӗршыв шайӗнчи паллӑ экспертсем тишкерсе хаклаҫҫӗ. Сӗнӳсем параҫҫӗ, хӑш-пӗр улшӑнусем те кӗртеҫҫӗ. Пӗлтерӗшлӗ документпа республикӑри экономикӑн аслӑ канашӗн пайташӗсем те, халӑх ыйтӑвӗпе тимлекенсем те ӗҫлеҫҫӗ. Ку енӗпе регионсене аталантарассипе тимлекен ҫӗршыври центр та пулӑшать. Унӑн ертӳҫи Игорь Меламед ҫакӑн евӗр 20 ытла программа хатӗрленӗ. Хӑна республика ертӳҫипе тӗл пуличчен икӗ кун тӗрлӗ пӗрлешӳсенче пулчӗ. Мӗн курнипе кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Ӗҫе лайӑх йӗркеленине, Министрсен Кабинечӗ тухӑҫлӑ ӗҫлессине мала кӑларнине каларӗ. Олег Николаев регионсене аталантарассипе тимлекен ҫӗршыври центр тишкерӳ ӗҫне тухӑҫлӑ тӑвассинче иккӗленместӗп терӗ. Ача лапамӗ пулмалла, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли хатӗр-хӗтӗр вырнаҫтармалла, тимӗр утсем лартмалли вырӑн йӗркелемелле. Кӑҫал республикӑра 500 ытла картише хӑтлӑх кӗртмелле. Ку ӗҫе пурнӑҫлама 1 миллиард ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Комсомольски салинче пурӑнакансем ҫак улшӑнусене тахҫанах кӗтнӗ. Марина Фадеева упӑшкипе икӗ ача ӳстереҫҫӗ. Ялта пулсан та пурӑнмалли условисем хуларинчен пӗрре те кая мар иккен. Анчах та ҫурт тавра хӑтлӑх ҫукки чуна ыраттарать. Пирӗн ачасем тухса вылясассӑн та таҫта ҫӳреҫҫӗ, хамӑр куҫ умне курӑнмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа чӳречерен пӑхсанах ачасем кил умӗнче вылянине курсанах хамӑрах лӑпланатпӑр, ачасем ниҫта та ҫӳремеҫҫӗ тесе. Хамӑр патра спорт площадкине туса параҫҫӗ тенине илтсессӗн питӗ савӑнтӑмӑр, чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр туса парасса. Ҫак ырлӑх Совет Союзӗн паттӑрӗ Иван Кабалин ячӗллӗ микрорайонта пур картише те ҫитмелле. Унсӑр пуҫне тата икӗ микрорайона хӑтлӑх кӗртмелле. Ҫуртсем умӗнче ҫӗнӗ асфальт сарӗҫ, тротуарсене тирпейлӗҫ. Кану вырӑнӗсем пулӗҫ, хунарсем вырнаҫтарӗҫ. Палӑртнине пурнӑҫлама республика хыснинчен пурӗ 25 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ӗҫсене пуҫлама палӑртаҫҫӗ. Паянхи куна 3 проект та хатӗр. Вӗсем пурте эксперт тӗрӗслевне ӑнӑҫлӑ тухнӑ. Тата эпир тепӗр проект саккас турӑмӑр. Вӑл ӗнтӗ хӑвӑрах куратӑр, Комсомольски сали малалла аталанса пырать, ӳссе нумай хваттерлӗ ҫуртсем ӳссе пыраҫҫӗ. Ҫак микрорайонти 15, 16, 17-мӗш ҫурт нумай хваттерлӗ ҫурт йӗри-тавра та тата тепӗр ача-пӑча спорт площадки кун ҫути кӑтартасшӑн. Пурӑнмалли майсем тивӗҫлӗ шайра пулсан ялтах тӗпленме кӑмӑл тӑвакан ҫамрӑксем те ытларах пулӗччӗҫ. Каҫалсем ҫакна тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Лапсарти парк, Шупашкарти ҫуран ҫӳрекенсен урамӗ, Гузовский вӑрманӗ, Иван Франко урамӗнчи ача паркӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче Уҫӑ хула портал сасӑлава пӗтӗмлетрӗҫ. Асӑннӑ вырӑнсенче 2022-мӗш, 23-мӗш ҫулсенче хӑтлӑх кӗртме палӑртаҫҫӗ. Пурӗ 9 лапама илем кӗртмелле. Кашни районта виҫшер вырӑн. Ленин районӗнчи ҫӗнӗ автовокзал ҫумӗнчи тӳремлӗх интернет уҫлӑхӗнче чи нумай сасӑ пухнӑ. Каҫсерен кунта тӗттӗм утма та хӑрамалла. Такӑнса ӳксен аманма та пулать. Ҫак лаптӑкра питӗ таса мар пулса. Ҫавӑн пирки ҫак лаптӑка эпир хитре сӑн кӗртес терӗмӗр. Килен ҫӳрекенсем кураҫҫӗ, ҫавӑнпа эпир ҫак лаптӑка суйласа илтӗмӗр. Пӗр вокзалтан теприне кайма тротуарсем сарӗҫ, тавралӑха тирпейлӗҫ. Утмалли ҫул икӗ енӗпе йывӑҫсем, чечексем лартӗҫ. Кану вырӑнӗсем пулӗҫ, хунарсем вырнаҫтарӗҫ. Калинин районӗнче пурӑнакансем Иван Франко урамӗнчи ача паркне илемлетесшӗн. Кунта чуччу, тӑвайкки, саксене улӑштарӗҫ. Ҫӗнӗ чечек йӑранӗсем пулӗҫ. Ҫуран ҫӳремелли сукмаксене меллӗ те хӑтлӑ йӗркелӗҫ. Чапаев палӑкне тата Афган вӑрҫине хутшӑннисене халалласа лартнӑ паллӑсене ҫӗнетӗҫ. Эпир ҫак паркпа юнашар пурӑнатпӑр. Час-часах мӑнуксемпе уҫӑлма, выляма тухатпӑр, ярӑнма. Парка хӑтлӑх кӗртни пире питӗ савӑнтарать. Палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫлама ҫурт-йӗр тата хула тавралӑхӗ наци проекчӗ пулӑшать. Тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме кирлӗ хутсене ҫеҫ вӑхӑтра хатӗрлесе ҫитермелле. Иртнӗ ҫулхи ӗҫсене ҫынсем хаклама ӗлкӗрчӗҫ ӗнтӗ. Халӑх шухӑшне шута илсе Дорисс парк, Мускав ҫыранлӑхӗ, ял хуҫалӑх академийӗ ҫумӗнчи сквер хӑтлӑх курчӗҫ. Кӑҫалпа ҫитес ҫул тата 5 вырӑна илемлетме палӑртаҫҫӗ. Шупашкарти транспорт тытӑмӗнче те улшӑнусем пур. Ку ытларах Ҫӗнӗ хула микрорайонта пурӑнакансене пырса тивет. Халӗ 20-мӗш троллейбус ҫӗнӗ микрорайона каять. Машина тӑвакансен техникумӗнчен Прокопьев урамне ҫитет вӑл. Каялла трактор тӑвакансен проспектне тухса хӑнӑхнӑ ҫулпа чупать. Маршрут вӑрӑмланнӑран троллейбуса ытларах кӗтме тивмӗ. Кунта виҫӗ троллейбус хушӑннӑ. Услам ӗҫӗпе кӑсӑкланакансем тата хӑйсен ӗҫне пуҫаракансем малашне мӗнпур ӗҫе пӗр вырӑнта тума пултарӗҫ. Манӑн бизнес-центрта пӗчӗк тата вӑтам услам пуҫарӑвне пулӑшу парасси наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртме май килнӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Олег Николаев центр ӗҫӗпе паллашрӗ, тӗрлӗ уйрӑмсене кӗрсе пӑхса хакларӗ. Пӗр чӳрече мелӗпе ӗҫлекен центр хӑйсен ӗҫне пуҫарнисемшӗн те, услам ӗҫӗнче пӗрремӗш утӑм тӑвакансемшӗн те питех те меллӗ пулӗ. Пӗчӗк тата вӑтам предприятисен ӗҫ тухӑҫлӑхӗ пирӗн регион экономикине витӗм кӳрет. Ҫавӑнпа та кӑмӑл тӑвакансенчен кашниех кунта килсе тӳлевсӗр е ҫӑмӑллӑхлӑ майпа услам ӗҫне вӗренме пултарӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Ҫакӑнта килсе хӑйне валли тӗрлӗ енлӗ пӗлӳсем илме парать малтанхи утӑмра. Ун хыҫҫӑн малалла, паллах, енчен те вӑл малалла хӑйӗн ӗҫне тӑсас терӗ-тӗк, ҫакӑнта хӑйӗн предприятине юридически енӗпе йӗркелесе яма пулать. То есть унта расчетный счет уҫма пултарӗ. Унсӑр пуҫне енчен те ӑна укҫа-тенкӗ кирлӗ пулсан, ҫӗр кирлӗ пулсан тата ытти тӗрлӗ енлӗ пулӑшусем кирлӗ пулсан ҫакӑнта тӗрлӗ енлӗ ҫак пулӑшакан предприятисем пурте вырнаҫнӑ. Кунта вырнаҫнӑ коммерцилле мар ултӑ пӗрлешӳ ертӳҫи ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче ҫамрӑксем пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Шел пулин те, ҫителӗклӗ пӗлӳ пулманнипе чылайӑшӗ малтанхи тапхӑртах панкрута тухать. Кун пекки ан пултӑр тесе ҫак центра йӗркеленӗ те. Кунти специалистсем ҫамрӑксен пӗлӳ шайне ӳстерсех пырӗҫ, кашни утӑмрах вӗрентсе пырӗҫ. Ҫак ӗҫре ятарлӑ программӑсем пулӑшӗҫ. Онлайн-вебинартан пуҫласа ӑсталӑх класӗсем, тренингсемпе семинарсем таранах. 2019 ҫулхи Раҫҫей правительствин наукӑпа техника премине тивӗҫнисен шутӗнче Чӑваш Ен ӑсчахӗсем те пур. Лауреатсенчен пӗри Ҫӗнӗ Шупашкарти технологипе управлени академийӗ ҫумӗнчи биотехнологи центрӗн ертӳҫи, биологи ӑслӑлӑхӗсен докторӗ Александр Самоделкин. Ҫӗршывӑн биологи тата апат-ҫимӗҫ хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтересси, импорта хамӑр таварсемпе улӑштарасси, биологи хӳтӗлевӗн тытӑмне вӑйлатасси. Ҫакнашкал вӑрӑм ятлӑ пысӑк калӑплӑ проект Раҫҫей Президенчӗ лартнӑ тӗллевсемпе пӗр килнине палӑртнӑ ӗҫе хаклакансем. Ӑсчахсем 17 ҫул тӑрӑшнӑ ӑна пурнӑҫлас тесе. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн тӗллеве чӑна кӑларма пултарнӑ. Ушкӑн хатӗрленӗ препаратсене эмел хатӗрленӗ ҫӗрте те усӑ кураҫҫӗ. 2012 ҫултанпа проекта ятарлӑ завод «Агроветзащита» ертсе пырать. Ӑна хут ҫинчи шухӑшсене пурнӑҫа кӗртме ҫӗкленӗ. Паян предприяти ветеринари препарачӗсем туса кӑларассипе Раҫҫейре чи пысӑккисенчен пӗри. Унӑн таварне 114 ҫӗршыв туянать. Проекта туллин ӗҫе кӗртме пӗлтӗр тата биотехнологи центрӗ йӗркеленӗ. Ҫак центрта хамӑр ҫӗршывра тӗрлӗ тӗпчевсене усӑ курса тишкереҫҫӗ. Биологи центрӗ пирӗн республикӑри тата республика тулашӗнчи производительсене пулӑшасшӑн. Биологи наукин туса илнӗ препаратсене усӑ курасси тата систематизаци тӑвасси. Раҫҫей Правительствин премине пирӗн ентешсем выльӑх-чӗрлӗх сывлӑхне упрамалли ҫӗнӗ меслетсем шутласа кӑларнӑшӑн тата хута янӑшӑн тивӗҫнӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсен ӗҫӗ выльӑх апачӗ хатӗрлессинче чӑнах та пысӑк утӑм шутланать. Ӑсчахсем те хӑйсем тӑрӑшнине пысӑк шайра хакланишӗн кӑмӑллӑ. Кунта ӗҫлемелли, ҫӗннине уҫмалли тата та пур-ха, теҫҫӗ вӗсем. Коронавирус кӑна мар, ытти амак та пӑшӑрхантарать. Ятарлӑ ыйтӑм кӑтартнӑ тӑрӑх, ҫынсен 16 проценчӗ наркомани паянхи кун республикӑра чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри тесе шутлать. Наркотиксемпе кӗрешекен комиссие хутшӑнакансем вара ку вӑл лӑпланмалли сӑлтав мар теҫҫӗ. Шурӑ вилӗм тыткӑнӗнче ҫынсен йышӗ чакса пырать пулин те ӗҫлемелли вара чылай. Чӑваш Енре наркоманипе ҫыхӑннӑ лару-тӑру ҫивӗчлӗхӗ палӑрмасть пулин те кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ку чирпе аптӑракан 657 ҫынна шута илнӗ. Ытларах Шупашкар, Улатӑр, Канаш районӗсенче минретекен хутӑшпа айкашакансене палӑртнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку кӑтарту пӗчӗкрех. Апла пулин те ҫул ҫитменнисен йышӗнче чирлисем пурри пушшех пӑшӑрхантарать. 39 ҫамрӑк паян ҫак амакпа аптӑрать. Сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов обществӑра наркотиксене сивлес туйӑма вӑйлатмалли пирки сӑмах пуҫарчӗ. Наркотиксен тыткӑнне лекесрен. Чиртен сыхласси те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ку енӗпе диспансеризаци усӑллӑ. Профилактика ӗҫӗсем те хӑйсен витӗмне кӳреҫҫӗ. Шкулсенче психологсемпе вӗрентекенсен ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Вӑхӑтлӑх киленӳ усал чире куҫма пултарнине шкул саккинченех ӑнлантарса памалла. Ҫул ҫитмен ҫамрӑк тӗрӗс ҫулран пӑрӑнасран ашшӗ-амӑшӗ сыхламалла, ывӑл-хӗрне асӑрхаттарса тӑмалла. Ларӑва пуҫтарӑннисем наркотиксемпе психотроплӑ хутӑшсен саккунсӑр ҫаврӑнӑшне мӗнпур влаҫ органӗ пӗрле яваплӑ та тухӑҫлӑ ӗҫлесен ҫеҫ чакарма пулнине палӑртрӗҫ. Шупашкарти Гладков урамӗнче вырнаҫнӑ республикӑри ача-пӑча клиника ҫумӗнчи инфекци корпусне 1969 ҫулта хута янӑ. Асӑннӑ ҫурт самай кивелнине шута илсе ӑна ҫӗнӗрен хӑпартма йышӑннӑ. Строительство ӗҫӗсем мӗншӗн планран юлса пынине пӗлме республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑ пурнӑҫлакан Олег Николаев вырӑна ҫитсе килчӗ. Республикӑри ача-пӑча клиника больницин инфекци корпусӗнче ҫулсерен Чӑваш Енри мӗнпур районсенчен 9000 ытла ача медицина пулӑшӑвӗ илет. Ҫӗнӗ корпуса кӑҫал ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче хута ямалла пулнӑ, анчах та строительство ӗҫӗсен тапхӑрӗ вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. Ҫапла прокуратура тӳрлетӳсем кӗртнӗ хыҫҫӑн тепӗр хут документсене экспертиза витӗр кӑлармалла пулса тухнӑ. Реконструкци ӗҫӗсен пӗтӗмӗшле хакӗ 445 миллион тенкӗ. Паян кунта шалти тирпей-илем ӗҫӗсем тума пуҫланӑ. Ҫӗнӗ корпуса хута ярсан инфекци чирне ҫаклатнӑ ачасем сыватмӑша килекен ытти ачасемпе хутшӑнмаҫҫӗ. Вӗсем валли уйрӑм алӑк пулӗ. Палатӑсенчех медицина пулӑшӑвӗ пама пултарӗҫ. Калӑпӑр, унччен ӳпке рентгенне тӑвас пулсан урӑх пӳлӗме коридорпа каймалла пулнӑ пулсан малашне куҫса ҫӳрекен аппарат пулӑшӗ. Кашни ача уйрӑм палатӑра выртӗ. Унсӑр пуҫне ашшӗ-амӑшӗ те пепкисемпе пӗрлех юлма пултарӗ. Хатӗрсене пӗтӗмпех туяннӑ ӗнтӗ, юсав ӗҫӗсене вӗҫлесен тӳрех вырнаҫтарма май килӗ. Олег Николаев сыватмӑша ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче хута ямаллине палӑртрӗ. 2025-мӗш ҫулччен вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енри 29 шкула тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле. Ҫав вӑхӑтрах кӑҫал Шупашкарта тата Куславккара ҫӗнӗ шкулсем те хута ямалла. 165 вырӑнлӑх Аслӑ Куснарти пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкул та кӑҫал авӑн уйӑхӗнче алӑкӗсене уҫӗ. Строительство мӗнлерех шайра пынине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе тӗпчесе килчӗ. Поэт, прозаик, драматург, вӗрентӳҫӗ. Чӑваш литературинчи чи паллӑ ҫыравҫӑсенчен пӗри Марфа Трубина 1913-мӗш 56-мӗш ҫулсенче ҫак шкулта ӗҫленӗ. Кун пирки ҫирӗплетекен асӑну хӑми Куснарти вӑтам пӗлӳ паракан шкул стени ҫинче ҫакӑнса тӑрать. Унтанпа вӑхӑт чылай иртнӗ, шкулӗ вара ҫавах юлнӑ. Паллах, юсав ӗҫӗсем тукаланӑ, хушма пӗлӳ корпусӗсем те пӗрре мар хӑпартнӑ. Паянхи кунпа килӗшсе тӑракан ӗмӗтри пысӑк та ҫутӑ шкула вара пӗлтӗр ҫӗклеме пуҫланӑ. Хальлӗхе ӗҫсен 80 процентне тума ӗлкӗрнӗ. Ҫак шкула ӗҫлеме пуҫланӑ 3-мӗш июльте 2019 ҫулта и пӗтермелле 15-мӗш августра 2020 ҫулта пӗтермелле вӗсем пӗтӗмпе. Вӑхӑтра ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ пирӗн строительсем ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ. Халӗ 1-мӗш апрельтен пуҫлаҫҫӗ ӗҫлеме пирӗн шкулти стадионра. Пирӗн ҫӗнӗ шкул вӑл пулать 165 ача валли и тата 40 ача шкула кайман ачасем валли. Ҫапла пӗр вырӑнтах садикрен пуҫласа мӗн шкул пӗтеричченех ачасем пур енлӗн аталанма пултарӗҫ. Кунта тӗрлӗ кружоксемпе секцисем, ӑсталӑх класӗсемпе вӗрентӳ пӳлӗмӗсем пулӗҫ. Вӗрентекенсем те, ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ те шкул уҫӑласса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Питӗ хитре пысӑк шкул, питӗ нумай ача кунта йышӑнасшӑн шкулта. Халь эпир кунта ҫӗнӗ шкулта, актовый залра. Ҫак актовый залра ачасем выступать тӑвасса шанатпӑр, нумай выступлени пуласса. Ман хӗрача ташлама юратать, ҫак сцена ҫинче ман ӑна савӑнса пӑхса ларас килет. Халӗ ман те ачасем каяҫҫӗ ҫӗнӗ шкула. Халь питӗ хам та савӑнса чунпа мӗнле хастарлӑн ӗнтӗ кӗтсе илетпӗр. Ывӑл та кӗтет, кӑҫан туса пӗтереҫҫӗ-ши тесе. Садикра халь пока первый класа каять. Асли ывӑлӗ Давид второй класа каять кӑҫал. Ҫакӑнта питӗ нумай классем тунӑ. Класӗсем ҫӗнӗ шкулта чӑннипех те нумай пулӗҫ. Пӗрисенче ачасем вӗренеҫҫӗ пулсан, теприсенче вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пултарӗҫ. Кӗҫӗн классенче вӗренекенсем валли, сӑмахран, выртса канса илме те майсем пӑхса хӑварнӑ. Унччен ялти шӑпӑрлансем хуларисене ӑмсаннӑ пулсан, малашне вӗсем пире курса тӗлӗнӗҫ теҫҫӗ халӗ Куснар ачисем. Пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Раҫҫейре культура ӗҫченӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Олег Николаев библиотекӑсемпе музейсенче, архивсемпе театрсенче, культура ҫурчӗсенче, ӳнер шкулӗсенче тӑрӑшакансене уявпа саламласа вӗсем илеме курма вӗрентнине, тӗнче пуянлӑхне уҫса пама пулӑшнине палӑртрӗ. Культура ӗҫӗн пархатарӗ пурне те кирлӗ, уйрӑм ҫынна та, халӑха та, патшалӑха та. Унсӑр аталану та пулаяс ҫук паллах. Ахальтен мар Раҫҫейре культура тытӑмне вӑйлатма наци проекчӗ те пуҫарнӑ. Вӑл пулӑшнипе Чӑваш Енре ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ культура ҫурчӗсем ҫӗкленеҫҫӗ, ытларах пайӗ, паллах, ял тӑрӑхӗсенче. Киввисене юсама та, вӗсен пурлӑх тытӑмне пуянлатма та пулӑшать патшалӑх проекчӗ. Ҫӗршыв, тӗнче шайӗнчи фестивальсем, уявсем иртеҫҫӗ, культура тытӑмне тӗрлӗ енлӗн аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш автономине туса хунӑранпа пӗр ӗмӗр ҫитнине халалланӑ ҫулталӑкра тума палӑртнӑ ӗҫсем тата та нумайрах. Хамӑр республикӑра кӑна мар, ун тулашӗнче те. Раҫҫей бюджечӗ те, Чӑваш Ен хысни паракан нухрат та ӳссе пырать. Театрсене ҫӗнетме, ялти культура вучахӗсене тытса тӑма, ӳнер шкулӗсене аталантарма укҫа-тенкӗне ҫителӗклӗ уйӑраҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – культура сферинче ӗҫлекенсем ҫитменни. Культура министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра иртнӗ виҫӗ ҫулта вӗсен йышне 22% чакарнӑ. Паян ку тытӑмра пурӗ 3400 ҫын шутланать. Ҫак эрнекун сцена ӑстисен тата тепӗр уяв та пулчӗ. Пӗтӗм тӗнчери театр кунӗ. Артистсем те хӑйсен професси уявне пысӑк йышпа анлӑн паллӑ тӑваканччӗ. Кӑҫал акӑ тӗнчене хӑратакан чир-чӗртен сыхланмалли ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса ирттереҫҫӗ. Ытларахӑшӗ хӑйӗн кулленхи ӗҫ вырӑнӗнчех. Театрсенче те куракансем ҫук. Сцена ӑстисен пултарулӑхне онлайн-меслетпе интернет уҫлӑхӗнче пӑхса савӑнма пулать. Музейсем те тӗнче тетелӗнче куравсем йӗркелеҫҫӗ. 100 ҫул иртнӗ хыҫҫӑн чӑваш автономийӗ йӗркеленсе кайнӑ вӑхӑта каялла таврӑнма тата Совет Союзӗн пирвайхи ҫулӗсенчи саманана пӗлме пулать унта. Чӑваш наци музейӗнче революци романтики курав йӗркелерӗҫ. Ҫӗнӗ Совет Республикинче мӗнле шухӑшсем хуҫаланнӑ? Агитаципе пропаганда ӗҫне мӗнлерех ирттернӗ? Ҫак тата ытти ыйтӑва «Революци романтики» курав хуравлать. Картинӑсемпе пӗр тан чашӑк-тирӗк ҫине те пролетари тӗллевӗсене, революци ӗҫне мухтакан, ҫутӑ пуласлӑха чӗнекен сӑмахсем ҫырнӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 20-мӗш, 30-мӗш ҫулӗсене сӑнлакан курава Чӑваш наци музейӗнче «Культура» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн йӗркеленӗ. Экспонатсен пысӑк пайне Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх искусствисен музейӗнчен илсе килнӗ. Пирӗн тӑрӑхри япаласем те пуянлатнӑ курава. Эпир кунта плакатсем, агитаци плакачӗсем, ҫав вӑхӑтри агитаци плакачӗсене кӗртрӗмӗр. Унтан художниксем ӳкернӗ тӗрлӗрен ӳкерчӗксене те, сӑрӑпа сӑрланӑ картинӑсене те ҫак экспозицине пуянлатма пулӑшас тесе хамӑр япаласене те хутшӑнтартӑмӑр. Шел пулин те, ҫак пуян та кӑсӑклӑ куравпа хальлӗхе онлайн мелпе ҫеҫ паллашма пулать. Ку тӗнчере коронавирус чирӗ алхаснипе ҫыхӑннӑ. Музей ӗҫченӗсем куракансене видеоматериалсемпе репортажсем урлӑ хӑйне евӗрлӗ экспонатсемпе паллаштарма шантараҫҫӗ. Интернет уҫлӑхӗнче, паллах, кӑсӑклӑ та усӑллӑ япала татах та пур. Сӑмах май каласан, наци телекуравӗ тата наци радиовӗ хатӗрлекен пур кӑларӑма та тупса итлеме тата курма пулать унта. Тата ман паян тепӗр савӑнӑҫлӑ хыпар та пӗлтерсе хӑварас килет. Мӗншӗн тесен ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа наци радио итлекенсен йышӗ тата та хушӑнмалла. Мӗншӗн тесен шӑпах ҫак кун Етӗрне районӗнче Чӑваш наци радио хумӗсене валеҫекен черетлӗ хатӗр хута яратпӑр эпир. Вара малашне Хӗрлӗ Чутай районӗнче Муркаш тата Етӗрне тӑрӑхӗнче пурӑнакансем 100 тата 5 FM хумсем ҫинче наци радио кӑларӑмӗсене ҫӑмӑллӑнах итлеме пултарӗҫ. Эпӗ вара сире тепӗр эрнере тӗл пулма кӗтетӗп. Сывлӑхлӑ пулӑр, чипер юлӑр.